Yāvatā pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho ettāvatā khandhānaṃ khandhapaññatti. Kattavatā āyatanaṃ āyatanapaññatti. Yāvatā dasāyatanāni cakkhāyatanaṃ rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ gandhāyatanaṃ jivhāyatanaṃ rasāyatanaṃ kāyāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ ettāvatā āyatanaṃ āyatanapaññatti. Kattavatā dhātūnaṃ dhātupaññatti. Yāvatā aṭṭhārasa dhātuyā cakkhudhātu rūpadhātu cakkhuviññāṇadhātu saddadhātu saddadhātu saddaviññāṇadhātu ghānadhātu gandhadhātu ghānaviññāṇadhātu jivhādhātu rasadhātu jivhāviññāṇadhātu kāyadhātu phoṭṭhabbadhātu kāyaviññāṇadhātu manodhātu dhammadhātu manoviññāṇadhātu ettāvatā dhātūnaṃ dhātupaññatti. Kattavatā saccānaṃ saccapaññatti. Yāvatā cattāri saccāni dukkhasaccaṃ samudayasaccaṃ nirodhasaccaṃ maggasaccaṃ ettāvatā saccānaṃ saccapaññatti. Kattavatā indriyānaṃ indriyapaññatti. Yāvatā dvāviṃsatindriyāni cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhindriyaṃ kāyindriyaṃ manindriyaṃ saddindriyaṃ purisindriyaṃ jivhindriyaṃ sukhindriyaṃ dukkhindriyaṃ somanassindriyaṃ domanasindriyaṃ upekkhindriyaṃ satthindriyaṃ viriyindriyaṃ citindriyaṃ samādhindriyaṃ paññindriyaṃ anaññaññasamayindriyaṃ aññindriyaṃ aññātāvindriyaṃ ettāvatā indriyānaṃ indriyapaññatti. Kattavatā puggalānaṃ puggalapaññatti. Seyyavimuttā aseyyavimuttā kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparatā abhayūparatā bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paripaññatā phaleṭṭhitā samasesaṭṭhitakappayi ariyo anariyo sekkhā asekkhā nevasekkhā nāsekkhā tevicco carabhiñño sammāsambuddho paccekabuddho patto bhedavimutto paññāvimutto kāyasakkhisatthapattā brahmesu sāraṃ saddhānu sāraṃ sattakkhandhaṃ paramaṃ kālaṃ kālaṃ ekabījaṃ sakadāgāmi anāgāmi antarā pariṇāpeyyi uppajja pariṇāpeyyi asaṅkhā pariṇāpeyyi asaṅkhāra pariṇāpeyyi uddhaṃ sotā anugatagāmi sotāpanno sotāpattiphalasacchikiriyāya paripuṇṇo gāmi anāgāmi phalasacchikiriyāya paripuṇṇo anāgāmi paripuṇṇo yaṃ khandhapaññātā tividhena vibhūtā puggalāpaññātā pakaraṇaṃ niyamasamatthā. Upakaraṇaṃ niyametaṃ puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate āmantā. Yo sajjikatthaparamatthaṃ tattha so puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate āmaṃ vattabbe asaññe anaggahaṃhañca puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate na va pare vattabbe. Yo sajjikatthaparamatthaṃ tattha so puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate na va tese vattabbe kho puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate vattabbe. Yo sajjikatthaparamatthaṃ tattha so puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate. Yo sajjikatthaparamatthaṃ tattha so puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate na va tese vattabbe kho puggalo aparāpaṭisajjikā paramatthenīyate. Pañcakaṃ satvāni pañcasatasatāni parivāri pañcasatasatāni satasahassaṃ samādiyanetvāna vibhūtaṃ kathāvatthūpakaraṇaṃ niyamasammataṃ. Niyametaṃ. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Yepi apanakusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā na ekamūlā. Yepi apanakusalamūlā na ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā mūlā na ekamūlā dhammā sabbe te kusalamūlā na aññamaññamūlā. Yepi apanakusalamūlā na aññamaññamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā mūlā. Yepi apanakusalamūlā mūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā na ekamūlā mūlā. Yepi apanakusalamūlā na ekamūlā mūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlā na ekamūlā mūlā dhammā sabbe te kusalamūlā na aññamaññamūlā mūlā. Yepi apanakusalamūlā na aññamaññamūlā mūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlakā. Yepi apanakusalamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā na ekamūlakā. Yepi apanakusalamūlā na ekamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā mūlā na ekamūlakā dhammā sabbe te kusalamūlā na aññamaññamūlakā. Yepi apanakusalamūlā na aññamaññamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā mūlakā. Yepi apanakusalamūlā mūlakā sabbe te kusalamūlā na ekamūlā mūlakā. Sabbe apanakusalamūlā na ekamūlā mūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlā na aññamaññamūlā mūlakā dhammā sabbe te kusalamūlā na aññamaññamūlā mūlakā sabbe te dhammā kusalā. Mūlaṃ hetuṃ adhyaṭṭhañca sambhavo pabhave na ca samuṭṭhānāhāraṃ ārammaṇaṃ paccayaṃ samudayā. Jātimūlajamaggaṃ Tassa ca yamakaṃ vadanaṃ, yamakapakaraṇaṃ niyamasamatthaṃ. Pakaraṇaṃ niyametaṃ, hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhigatapaccaya, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthapaccayo, natthapaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Dukkhassa padhānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, dukkañceva dukkhadukkhañca dukkhadukkhañceva dukkhadukkhañca caturāmamhi niyyānikaṃ piriyaṃ. Dukkhassa padhānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, dukkañceva dukkhadukkhañca dukkhadukkhañceva dukkhadukkhañca ca pañcaniyamhi niyyānikaṃ piriyaṃ. Dukkhassa padhānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, dukkañceva dukkhadukkhañca dukkhadukkhañceva dukkhadukkhañca ca anulāmapañcaniyamhi niyyānikaṃ piriyaṃ. Dukkhassa padhānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, dukkañceva dukkhadukkhañca dukkhadukkhañceva dukkhadukkhañca ca pañcaniyānulāmamhi niyyānikaṃ piriyaṃ. Catuvīsatipaccayavasena ayaṃ samattapadhānapakaraṇavaṇṇanīyaṃ Santi saṅghārakesu catvārapi ahasataddante āgantvāna sakaṃ karaṃ pahūte annapānamhi saccabhoje upaṭṭhate, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Evaṃ duṭṭhuccaññattānaṃ ye hotha anukampakā, sacaṃ panidaṃ kālena kappeyyaṃ parabhojanaṃ. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotha sukhitā hotha ñātayo, te ca katvāna ñātipetaṃ samāgatā, pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare. Ciraṃ jīvanto no ñātī yesaṃ hotu lābhavasese. Amhākañca kataṃ puññaṃ āyukañca anapparā, nakkhattagassi atthi gorakkhe dhanavicca dvānijjā, taṃ issena hiraññena kayākayaṃ idha dānena yāpetha petā kālagatā tahaṃ. Unnate udakaṃ vuḍḍhā yathā nānaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimattā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ deyya pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Kāyena kato dāne kāyato ca ratena vā, iminā puññatejena tumhākaṃ dānaṃ pamuñcatu. Yadideva pure ramye vimāne ratanasobhite, iminā puñña paññatacce bhayyo bhayyo bhavatthu te devaṃ āhāteyya. Esā yadidaṃ puññasampatti tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatā sakkā vipākā puññānaṃ atthapāyāsame ca tikappañca pariyosāne nābhinaṃ samatikacchati yo viya janasahassehi pūraṇaṃ varabhojanaṃ tateyya parimāṇānaṃ ekapattaṃ paṭilabhe buddho paṭisarīputto ye caññe aggasāvakā pattapūrānubhāvena mettā petā pamuñcare.